Ada Yesu gitubuga melala belelie ma wagaini. Aku tawana I wagaini ani elodi gibimea yudi ana papali wagaini. Ada kaliwa tufodi badi ailaba ma ana tunuawia ani kawana balakawina wagaini ielai Yerusalema. Ada itolida dana. Ibonaga. Ngadedeku mesileli ya mikin gitubuga. Paina wadedeku papali kawana balakawina wagaini amia aku ailaba masena gilaka aitana ani banai. Pamananai ana yayal. Ada ayalai ana uduodu wagaini. Aku kin elodi gikaya nogala waita mesileli ya dikin evaguna. Ada tayua wagaini gese kolukolu ada kaduwe me Yerusalema moyai dinodi. Ada elodi yaubade anavela anatogai lakadiau ke Moses anavimea anatawolaya gidauwe di ibagauta aku gitolida danedi. Gibonaga. Gawamela la wagaini mesaya gitubuga. Ada baria wo ibona. Beleliema yudi anapapali wagaini gitubuga. Paina yaubade anapalopita seana yanabuki wagaini gibetukilumina gibonaga. O me beleliema. Yuda anapapali wagaini wa mia. Yamimela la kabisona aku anayagana lakaina. Yuda anamela la wagaidia. Paina tawimea lakaina aimo wagaimia ginatubuya gamona. Ada lakuyo mesileli initabea bidi. Aku elodi wonadi na tayuwa ginogalidi ada ailabama aditonuawia gidowe wagawidi kawia deya ke gitolidadane ada ginalamani dewe na wagaidia ewo waita gabatovela ailabama na igiegemona. Ada tawane yana alamana gibaina wagaidia ada gibimeedi gibonaga wananao bedeliema wagaini ada komananai wanaleli dewena. Ada kai bademo wana nuagana aga wanela wana mataweku ada ya kadua gana nao anafaiwe gana uduodu wagaini. Ada tonuau ya kini nodi iwefufugi ya waina. Imididi inao. Ada inu nao aku ailabamana igiagamona kawana ibalakawini. Imuditana anafaiwe anikadue itawagilena. Ada wagaini nuadi giapolena ke iwe mamola lakaina. Ada iti tana, aku ginagoyedi ke gadide kupamane ana ebamia, etani dea gilowau. Ada manua waini iluku ke itana kwamana ina na meli nodi mia. Ada tugadi vetodonedi ke yuduodu aku kwamane ya wadawana. Ada mulia jadi pose iya buga, ada jadi nuakabu lokoloko kekewabu ibilena. Gola rabuna mai luai badi fatadi lakaina. Adirana palani ke senisi, ke mulo. Aku mulia awaita wagaine yaubada matawedi ada iya watadi keke elodi wagaine inalewa. Ada iya wadi mali edea ada inau yadi melale. Tawana itonuau ya inau aku yaubada yana neolosi sena Yosefa yeno awaisena anigia lai wagaine ada giwanena. Namididi ke kwa manawina na nodi una waidi ada wanota wananao papali itipita wagaini. Wadedeku wana mia aku tawani gana matawemi ada wanayewa mi wanelai. Paina banai elodi ay mo kwa mana gina lelena ke gina lubelikana. Analosi anafawe gibona ada bo ginafo na wagaini. Yosefa gimididi ada kwa mana ina na nodi gina wedi itipita. Wadedeku matatuwada na wagaini. Ada wadedeku mia aku elodi gialika. Ada au itipita isegena. Tele wagaini ada gabana yaubade anawo na polopita ose ya givetokilumina ani iagemona velemoena. Gibonaga. Itipita deya na tuku gadowe gialai. Aku aimo elodi wadawaini. Tawane wagaini ailabama anatonuwau ya ifuadana ada inukawu inau ada elodi giboda wayogedi. Tayua wagaini yana alamana givaina ada agona giuga velemoena. Ada yana tolugawi ya givimeyedi ke inanao melala bedeliema wagaini. Kaduwa liliwani melaladi na wagaidia. Biabia makaliwa matabudi ina lubelikadi. Bibia madina di malamala iluwai ke tufodi ebagumwedi. Taina itawanai giyalamanena anapaiwaya ailabama yaneyagemona tonuwau ya wagaidia. Ada biabia ma ilubelikadi paina.
Yaubare anawana ani tova tuwaina falopita yelamaya givona yena ani giagamona vilamoena. Givonaga. Melala anayagana lama wagaine wavina bonadi inogalina itagi lukui. Likieli ani natudia o faidia itagitagia. Ara wana nuakabubu iveniko yena paina natudia o yelikalabu. Akutawana elo digialika. Ara mulia itipita wagaina kawe ana inolose seana Yosefa yonabasena ani iagamona wagaina giwonenaga. Unamididi ara kwamana ina na nodi unavaidi wanayewa isileli anafafali wagaini. Paina biawodina ibalabala lawa waita kwamana ina luelikana ani bademoa ialika. Ara Yosefa gimididi kwamana ina na nodi givaidi giwedi isileli anafafali wagaini. Akutawani iagemo ara Yosefa gikayanoga waita akelio gipata ana tamana elodi ada Yudia anafafali wagaini gibimea. Teripaina Yosefa gimatauta ada keke nuanua na wadedeku ginamia. Ako awaita wagaine yaubara giwana matawena ada ginau Galili anafafali wagaine gimia. Ada Yosefa ginau melala nasaledi wagaine gimia. Ada taidi wagaine toba tuwaina yaubara yanawana falopita iwana yena toki babala faine ani giagemo vilamoena. Ibona. Manai inabe wagana wana nasaledi.
arakani mulini, marugamoa Yesu yanatonogalayo waka ugaini giveyagedi ke wai inanago inadamana lau papalini. Akbanaye ginamia adayo ginaimilidi inabebia wawala. Adayo gimilidi aku anakaibe gilaka oyeya ke ginabebeo la tamana wagaini. Adabade mo amala gibogi aku Yesu anakaibe. Aku badia na tunagalada waka wagaini ani bade inau atuada aku buli ani waka gilubi lebilana. Pai na mala gilubi bibi wade baidi yadea ke gilubi lebele wadi. Ada malalabuga anafafali wagaini Yesu ani lau getani giwaga mo ada ginunau wagaidia. Ada tunagalada wo ita na lau getani ginundadana. Ada badi matauta lakaina ke ibekukukwela ibona. Dabalawuma. Aku madogamoa Yesu gibonedi. Gibona. Onase watu. Ideya tauku. Keka wana matauta. Arapita gibona. Kawea. Kaiwele moina oyeni. Agam nawimeyeku ada lau getane ganelai wagainia. Yesu gibona. Nelai. Arapita waka wani giyobu ada gibebu tu lau getane ginunau Yesu wagaini. Ada ginunau anibuli lakai digitadi ada augi matauta ada gibebu ti kamomola. Ada gibedou. Gibona. Kawea. Nakibabaleku. Ada marugamoa Yesu nima na gitunena ada gisilakaina aku gibonena. Yavetumagana kabisona. Kamana pane nuakila. Ada yelai waka wani yage ani au malagi atagona. Ada tonagalada waka wagaini imie ani Yesu wagaini iyodube muimoina. Ibona. Wona vela moina oyani yaubara natuna. Aku lawu italada manina ada ina iyalili genesaleti anafapali wagaini. Ada me genesaleti Yesu itena nana wagaini. Matawa imilina papalina anamela la moyaina wagaidia ke kaliwa yaditogada o yelie di bana wagaini. Ada ibeulena tayogina baita tobeoga ginawagedi ke ananu ya batanaga ni madididi inasedi. Ada barigavega ni madididi isedi wagaini ani matatabudi ibeiwaka.
Ada sikisigi avaidi, Yesu yana tonogolada aditoto. Pita ari yemesa ke anatubuloga ioni anigibagauledi nodi ilaka oya lakaina wagaini. Ada wadede kudea adiloi matadia aku Yesu anaita isiudevedama. Ada magigi na giluna manamalena waita kawana anapaiwea ada ananu ya koya popolina waita malina anapaiwea. Ada aditoto matadia aku yaubada yanakalibada wa adiselu towa tuwai na wagaini mia. Taine Mosese kaduletia, ani yegemona ada Yesu nodi ififufu. Ada upita Yesu gibonena. Kawea, idai wakamoena paine ime nodi dedeku mia. Ada kainunu anafaiwea. Agavada toye idedeku ganadogodi. Seana o fainia, seana Mosese faini, kadua seana iletia faini. Ada aimo gifufufu aku buibui mama limoena giyegemona ke gibuata wudi. Ada bonabona buibui wagaine de gibonaga. Taidei ani iyanatu aseaseku. Panai kive mamaliku lakaina. Bonana wana nogalina. Aku tonagalada inogalina wagaine. Imatauta lakaina ada babi wagaine ibetalatala. Ada Yesu gielai nimana gisena wagaidia aku gibona. Wana mididi. Keke wana matauta. Ada ita laka ani keketamo gaito idaita aku Yesu anakabemoa. Ada ita ya oyeya deya ibobolai aku Yesu gibimeyedi. Gibona. Gavana waitanu wagana bewalani wagaini ani kekesena gaito wanawone analaba banai kaliba natuna alita ya yabada gnisiwela wana. Aku mulia ani iwakana wanaomogatalena. Ada yanatonogalada wo itulidadanena. Ibona. Aku gavana faina vimea na toewolada wo iwona waitagiluborana ilatia gina moduwalai, aku mulia Mesaya, Yesu gilufata. Gibona, inabona vile moena, ilatia ginelai ke gaitoma matatabu na ginaseroede wagaidi. Aku iyaga na bonemi, pana ilatia bade moa gielai aku kaliwa keki idainana. Ada gavana anafewe ya dinuanu wakoyana ani igugayena wagaini. Taine anafaiwea banai kaliwa natu na kadua vita moya ina ginanuagana badini madia. Ada tonagolada au nuadi gimalina towane iletia faina gibona ani velemoena ioni tobabtaisa faina gibona bona.
Ada Yoni giyegemona ke giluluma mala fafalika wavuna wagaine ada kaliva gikikiwe babitaisodi. Nuwavila na anayeye ya faina. Ada givona vonaga. Emide wakoyo na wagairia wana nuwavilana ke wana babitaiso. Ada yaubara ya mikoyo na genevenu wagedi. Ada kaliva moyaidi yelele bana wagaine. Yuri ana fafale wagaine karuwe me Yerusalema yelai Yoni ana lauma mala inanogala faina. Ada yadide wakoyodi yawa wa mogataleri ada Yoni kikiwe babitaisodi gufa yoli dani wagaine. Akubana Yoni ananu yani kevake wakameli utubutu na wagaini bubuna. Ako anabele talabene giyogona ani kevake wakwafili na wagaini. Ako anaga ni bilolo ke mawa vutona. Aragiyawa mogatala kaliva wagaidia, givonaga. Kaliva se ana muliku ya giyalela aini banai lakai moena. Aku yaye kukwama na kabisoku. Ada keke akulaubora bana wagaine gana vetogugai. Ke ganai bola ada anagea fayafa anabulava gana kiyavu. Gufa wagaine gana kiwe babitaisomi aku banae ani alualu atabuna wagaine gina kiwe babitaisomi. Aku tovani wagaine Yesu gelai nasaledi dea Galili anafafali wagaine. Ada Yoni kiwe babitaisona gufa yolidani wagaine. Ada Yesu gifumata na gufa wagaine ani marugamoa gita laka. Gita nagaba magia waina ako. Alualu atabu nagibubulai bana wagaine vaitamanu gabunebune anafaiwe. Aragabami adea ya ubarabona nagiyegemona. Givona. Oyeni natuacha seku. Nuaku kibe mamolina lakaina. Ada na analavile wagaine. Yesu yantonogalaya wagubonedi. Kanadamana lavu fafalini. Ada yola kaini moriyabu yabudi aku wakane wagaine Yesu gimiamia ani yanatonogalaya wiyage ada nodi itauya. Kadu waka tufodi nodi nao. Aku yadidamanani wagaine mala lakaina inuwagana. Arabuli lakaidi waka iwatabutabuna. Aku Yesu ani waka muline gibeunugana adagieno wavulo. Ada yanatonogalaya woine ilibaguna. Ivonena. Tovuala. Kai keke udanuanu wa kanaya baba fain. Ada Yesu gimididi ke malagia watana. Ada givona buli wagaidia. Auwe. Ginakuluni. Ada madugamoa malagia vaina ke gini walova.
Ada Yesu yantonogalaya bagibonedi. Gavana faina wa matauta. Gavayamu. Aimoina keke waya mevetumagana? Aku tonogalaya vimatauta lakaina ke tauria vivetolitoli. Ivonaga. Iloga wakaliva alo mala ke buli bona ni matawale walere. Aku Yesu yantonogalaya bonodi damana ke yalili lau fafaline. Tayue megelasa ya di fafali wagaine. Arawaka wagaine Yesu giyobu ani kaliva seya na giyagamona dedi kula adi fafalia ke giyelai bana wagaine. Kalivanai ani alualu bonibonenena na fone gimia miya. Arayanai bamia ani dedi kuladina wagaidia. Arakeketa mugaito anafata gina yogo seini wagaine. Faina tova ke tova nimana ke agena yogo diaku seini igologoloidi. Kaduwe agena analoka fo gidogodo bodi. Ada keketamu gaito anafatagina kiveyabi. Ara kaduwe yarada ke bogi wagaidia andidikula ke oya wagaidia. Gibeko bakova aku tauna kabala wagaidia gitalatalana. Aku towanai atuwade ya gita na Yesu adagimaruginau ke tuga na gibeturone na Yesu debaine. Aku Yesu alualu bonibonena na gibonena. Gibonaga. O alualu bonibonenena. Unayagamona kaliva tairi wagaini. Aku banai gibedo umoyalina. Gibona. Yesu o yaubara toketane mwane natun. Gavana unagai wagaikuya. Yaubara anegane agaveuleni. Keke unakiwe ulololoniku. Ara Yesu itoldadanena. Gavayamu ayagana. Banagilu fata. Ia akuyagana manuafo. Faina imeyavo ani moya imoema. Aku gibeveula toyogi na Yesu wagaine vaitakeke alualu bonibonenedi ginemili di fafalini wagaine na yegemona. Aku lilivadi ya oya faine ani pawe moyaidi iduwaduwala. Ara alualu bonibonenedi Yesu yala mamayena ibonaga. Udaimilima adana tayuba wedi na wagaidi adaluku. Augi ya wegedi. Ada alualu bonibonenedi yegemona kalivani wagaine aku inau bawe wagaidi iluku. Arau bawe mwedi matatabudi luyabayabanuga oya wagaine yobu ke ikamomola labu wagaine. Bawedi na adia na faiwea 2000. Ako kaliwa bawe ititavea bidi ani iwe utauta imadu inau. Aragaitamana iitana ani iyawa mogatalena mila lakaina ke mila lakabiso di matatabu na wagaidia. Ara kaliwa itauya ke ina iitana gavana giyegemona. Ara yela Yesu wagaine ani itana kalivani aluwalu bonibonene di yegemona wagaine ani givetoga. Aku baremoa yananuanua gibi waka ke wa ananuya gimia mia.
Ada yodina itana ani matauta lakaina. Ada badia wo toita vedama ani yaomogatala kaliva wagaidi agavana giyegemuna kalivani wagaine ke kadue gavaya mbawe iga faina. Ada au yodina Yesu ibebelena toyogina ke difafa legina segena. Ada Yesu gina waka wagaine giyagayage ako kalivane alwalo bonboneni liyegemuna wagaine ani giyalama mayena givonaga. Ia nodi kadanau. Aku Yesu watana ke givonenaga. Unanao ya manuwea ara ya kabuya vo initani. Aku tauni unao mogatalia ni yaubara ya naleme ke ya nanuakalika liwagaini ya faina. Ada au bana kalivanai ngia waginau ke tauna giyawa mogatalena medika folisi wagaidia Yesu ya naleme wagaini faina. Ada kaliva moyaidi meyadi gisido borobona.
Aku apostoloya vo Yesu wagaini ye wadi. Ada gavana na faiwe iguga yena ke ibe wala nawo ani yawa talatalainena. Aku kaliva moyaidi yelelai ada inaunau ada keketamu mwatu ke Yesu yana apostoloya vonodi inabe yawa yo inakani. Taidi faina Yesu givonedi. Kananau makakaudaga wagaini aramaita kanavea wai. Ada adilegaga waka yagena ke inau sea na fafalika vovu na wagaini. Aku badina unau ani kaliva moyaidi itadi ke ina nadi. Ada yala manena gawa fafale wagaini unau. Era edimeda la sea na isegedi aku agedi ya wai inago imadunau fafalina wagaini. Ada Yesu waka wagaini gialili ani yo lakaina gitadi wagaini ginua kalikali yedi. Faina badia waita sifi keke wa aditoita wea bina na faiwea. Ada givebu tugaita mamoyaina givewe walidi. Mala givela vilavi aku yanatonogalaya yelai Yesu wagaini ivona. Ida mwatuku kawowo na wagaina kamiami ada mala bogi. Kaliva udaimilidi idana umela la wagaidia adiga idakimoni. Aku banagilufata wagaidia givonaga. Imitamia wa awana veledi nakani. Badi ivona. Gavayam, nuanua ananau ada mani lakaina anasegena awagai. Ada anaveledi nakani. Ada Yesu givonedi. Gavaye beledi wagaimia, wanana wanalele. Ada inau ke beledi ilelena ada inua gadi. Ada yewa di Yesu wagaini matawena, ivona. Beledi faifi ada igana iluwei. Ada Yesu yanatonogalaya vogivonedi. Kaliva wanavutugedi yo wagaidia, ara inavetoga talagualea. Ada yo ibutugedi vetoga tufodi analedi, tufodi 50. Ada Yesu beledi 5 ke igana iluwei givaidi ada gita laka gabama wagaine aku givona vesiule yabara wagaine. Ada beledi kini nedi ke gibeledi tonogalaya vo ke badi butugena kaliva wagaidia. Kadu igana na faiwea. Ikini nena ke gibutuga moyaidi wagaidia. Ada moyaidi kani ke kamodi fata. Ada tonogalaya winau beledi ke igana ditu kwana anifua matuwelo ive magadi. Badi kaliva gaga beledi kanina ani adiyo 5,000.
Ada Yesu yan tonogalaya wadito tonodi oyeya de yubuelai. Inuagadi tonogala velugadia voyo lakai na nodi. Ani Moses ya na vimea antuwalaya vonodi iwevu na vona. Ako kaliba moyaidi Yesu ita na wagaine, itatawa yana. Ada imarubore bode inao bana wagaine. Ada Yesu itoldada nedi, givona. Gavana wavevona vonaya nodi. Ada kaliba se na yo wagaidi ya gilufata, givonaga. Tuwala, na tu kaliba galie na wagainia. Faina alualu wa koyo na nafoni gimiamia ada na tuku keke anafata ginaifufu. Gabatovea alualuwana ikwama na ginakidondonena aga gibaibai na babi wagaine ako awabugo yalewe wagena. Kaduwe ikuda ligoligota ara wobo na matabu na yavila ke dita itabagata. Ada ya tonogalaya boga boledi waita alualuana idabelega munina akeke adifata. Ada Yesu gibonediga. Imitowa maline anayoyavo ani yemevitumaga na keke. Ngave itova ianori kana miyamia. Ngave itova ganatwe failemi. Kwama na wanaliena wagaikuya. Ada kwama na yeliena Yesu wagaine. Ako aloluana igita na Yesu wagaine. Marugamowa kwama na gigai gibeta tawa lakaina. Ada gibeu babia ke gieno kalikaliwawa aku awane buobuo giyaliwi wagena. Ada Yesu kwa manane tama na gitoldadanena. Gaveye itova anafewe gidewa. Ada tama na givonaga. Bebetane deya givebubu. Ada tova ke tova aluluana ikwama na batubatu gena ayalalata o kaigufeya. Faina nuanuana inaluwelikana. Haku kai afaiwea aga udanua kalikaliema ke udalemema. Ada Yesu givonenaga. Gavana fena uvona. Kai afata. Kai gaito waya na vetumagana. Aga gaito mamatatabu na mea gane na wagaini. Ada maruga moa kwama na tama na gitagi veda daga. Givona. Iaga vetumagana. Haku yaku vetumagana keke lakaina. Ada udalemeku ke gilatubuga. Ako Yesu gita diyo imodielele wagaidia. Ada alualo bonbone na gia watana. Givonaga. Oye ni alualu wa koyo na kwama na taga na ukive kuluri ke agonu seborana. Ngave meye ni unayegemona kwama na wagaine ara keke kaduwe unalukuvagila wagaine. Ada alualu wa koyo na gikwekwela ke kwama na gigai gibeta tawa lakaina aku ugiyegemona. Ada kwama na naita waitagidalika. Ada moyaidi vonaga. Warabare mogi alika. Aku Yesu kwa manana inimane ikiwe yabi ke gisiwe mididina. Ada gimididi. Ada mulia Yesu giluku seyana manu wa wagaine au adilo igaga. Aku yana tonogalaya waitoldadanena. Ivonaga. Gabaya muyo imekeke amafata alualua koyo na aneweyegemoni. Ada gilufata wagaidia. Taine alualu wa koyo nanai ara barikaru banae anafewea aniyeditoyogi na lakaina. Ara veveola gaga wagaini ara yaubara gina veyegemonili. Kiketamo wai karuwa wagaini.
Ada Yesu giwetoga maitatabai vile kavu anaibewedo doga wagaine. Aku kaliva edi vile kavu wo ibe bowo ani gimata wa bobu yedi. Kaike wa budia wo moyaidi yelai yedi vile kavu wo mani lakai na ibe bowo. Ada kaduwe sikwa fanifani di yelai ke yedi vile kavu wo mani kabishona iluwe idododi. Manina iwaitatoya sena na faiwe. Ada Yesu yanatonogalaya wo gidowodi yelai ke gibonedi. Vona vile moena. Sikwa taide yedi vile kavu ani kaliva moyaidi yedi vile kavu gitubusegedi. Fana kaliva moyaidi vile kavu ani yedi kekeubu lakai na gimiumia aku anatu fo kabishona isena. Aku bari fanifanidi ani manina ikabishona vaitagidale medi ani matatabu na iseya buna. Abutune anayaga na beledi keke wa na isti anayadaya nago na giyegemu. Yadayadani wagaine meishileli towa moyaina nugulina analami veve bulawo yedi. Eada Yesu yanatonogalaya yelai wagaine ke itoldadana. Ivona. Garide kununu wa anana ke anakidowade wa nugulina anakanifaina. Ada Yesu yanatonogalaya wadise lugimilidi akugibonedi. Wananau Yerusalema ara kaliva sena gufa watu wawi na giavalana ani nodi wanavenuwaga. Banaye wanamuliena ara gawamanuwa woene gina luku aga tonimanuwa wanawonena. Towa wala givona ngadedeku wakawa kairi tutulago lota ara wagaine ya kutonagalaya wanodi nugulina anakani. Ara banaye ginawe walemu tutulago lota lakaina manuwa getane. Bademo wagiba matatabu na isede wadewena. Wadede kudea adaga wanakide wadewa. Ara tonogalaya wo adiselu itau ya inau mera lalakaina wagaine. Ara gabana Yesu gibuna yedi ani inuwagana na faiwe. Ada wadede kunugulina ana ikide wadewena. Malagi bogi Yesu gielai anatonogalaya wo adituwelo nodi. Ara taibeli lilivane yenoke kelikanikani aku Yesu givona. Vona vile moena, gavona wagaimia. Kaliva seana wagaimia ginewe mugataliku nibekwea wa wagaidia, banaye iya nodi akanikani. Ara nuwadi givita ke sena ivona Yesu wagaine. Kayayaku. Ara gilufata wagaidia, givona. Banaye amituwelo wagaimia. Banaina iya nodi beleri autuvina na wawagaini. Vilemoena banaye kaliva natuna ginalika yaubara ya nawo na veto kilumi na givonena anafaiwea. Ako kalivana ginewe mugatalini na impaina wawagaidi ani aimo vita la kaimoena ginanuwagana. Kaikeke gidatobuga ina iwakamoena. Ara ikanikani aku beleri givaina. Yaubara wawane givona vesiule. Ara gikine na ke tonogalaya wagibeleri aku givona. Wanavaina. Taide ivovoku. Ara kaduwe waini waveina givaina ke givona vesiule yaubara wagaini. Ara gibeleri matatabudi wagaini yuga. Ara kaduwe givonedi. Taide anidayagiku yaubara ya navea wa anawaifaina. Gimarumadu tomia babi moyaidi faidia. Gavonem vile moena.
Keke karue waini gana yuvagile anala bayare danai wagaine yau barena ebeme ya wagaine waini evaguna gana yuna. Ara kolida vara vai koliena. Ara ikoligia vaina. Ina ilaka oya olive wagaine. Ara Yesu yantonogala ya bunodi na ufafalisena anayega na Gerisemani wagaine adagibonedi. Givona. Idedeku wanabetoga akuganana gana beveola. Ara Pita, Yemesa, Keyoni givaidi nodi nao. Aku Yesu webutugia sulululu lakaina adagibonedi. Givona. Nuaku givita lakaina. Vaita ya waiku gidala goloi. Idedeku wana mia aku wana itaita. Aku ginau maita moena ada wamagigine gibetalatala babi wagaine. Ke giveola tamana wagaine vaita ululolo anatova gidabaya bulena. Givona. Kamaku yo. O wagaini ya gaito mamatatabu na mea ganina. Ululolo anave itaide udavayagena wagaikuya. Aku keke ya kunuanua. Au oye ni anuanua anafawea unaguga yena. Ada Yesu giyawana gita dia dito tuidau dau. Ada Pita wagaine givona. Simon, udau. Gavayam. Keke afawea kawana anabai siya mwena unatuwe fela kio nitaita.
Imi wana itaita ke wana weveola ara keke ala dibiribi wagaini wanabe. Alwaluwa minu wanuwana ako wawomi kabe bena. Kaduwa ginau giwebula wagila. Ara bonadi na gina na wagiledi. Giwebeola gia baina. Kaduwa gia wana anigita di daudau. Faina badi matari koyo mua. Ara giliba gudi aku keki dalamane gavani nabo na bana wagaini. Ara ugisegeri aku kaduwe gina giwebeola. Ara kaduwe towa na veto gia wagilena ke gibona wagaidia. Gibona. Gavayamu, aimo wadaudau ara wavevea wai. Aue. Baremo watova gia gemona ke banai kaliva natu na inatu wagia na tokoyo na nimadia. Wanamidi dikana nao. Waitaana. Kalivane inasia kuniwekuea wa nimadia anigia gemona baremo. Ara Yesu aimo gififufu ani Yuda sagia gemona. Banai tono galaseana adituelo wagaidia. Ara kaduwe yo lakaina nodi yelai ani waedi benisi ke feto. Badi kalivadi na ani veavo anatobegugai lakaidiavo ke vimea anatobuwalayavo ara kaliva lakaidiavo yodi na imilidi yelai. Aku Yudasa baremo ayo iya sea na gimorive ledi. Givona. Banai gaito ganawe yaugina ani kalivanai. Wana kiabina ada wana nawena ke wanetawe ya video wena. Ada keke meme yagani na ginaota. Ada gielai tuntunugina ginau Yesu wagaini ada givona. Labai. Ada giveya ugina. Ada Yesu ikiveya bina. Ako kaliva seana lilivadi ya gimidimididi ani yana beni sisi wakana. Ada kaliva seana taga na gitalayoe gibeu. Bana kaliva anai. Ani veya wantabegugai aditonago na yana tagugai seana. Ada Yesu givona wagaidia. Givona. Gavayamu. Ia vaita tobani nivule anafaiwea era wailai wabenishimi yavo ke wafetomi yavo ara wanakivea biku. Era sena ia iminodi manu watabu wagaine gaveve wala aku keke warakivea biku. Aku gavana bukitabu wagaine vetu kilumina ani analauba raginega mwena vele mwena. Taide anafaiwea givona ara tonogalaya vumoyaidi yota yabuna. Akutubula katasea na Yesu gimunimuliena. Ananu ya kwa na sea mwena. Gisiwalina. Ara kaliva tufori kiweifana. Ara ananu ya gimoria buyabuna aku wakonekone na giyota. Aku Yesu inawena vea wantabegugayao aditonago na yanamanuwea. Ara vea wantabegugai lakaidiavo ke kaliva lakaidiavo. Ara vimea antabuwalayavo ibagauta manuwani wagaini. Aku pita, bana atuwade Yesu gimulie gielai vea wantabegugai aditonagona, yana manua naibaga wagaine giluku. Aragina gibetoga manua tabu anafelisimania vonodi ke ai givevala. Aku vea wantabegugai lakaidiavo ke mesileli edikansela moyaidi, tovelo ileledi ada wagaidi avaita Yesu inaveloina. Ara edifoyani wagaini vaita adifaiwe ya alika wagaini nasena. Aku keke idanuwaga. Tovelo imoyaidi lakela iveloina. Aku keke kaliva iluwe idavega igabu yadivo na wagaidia. Aku kaliva tufodi imiriege mwona ke vona fwaya ivona yena Yesu faini. Ivona. Ime anogalina ani givonaga. Manu watabu taidei kaliva ni madia iyogona ani gana yawelina. Ara yada toye wagaine karusena gana yogona. Ara manu watabuna taidei ani keke ginamidiri babi taidei ana kalivaya wo ni madia. Aku kaduwe badia we dia watalatala ina keke idavea igabu. Ara banai vea wo antabeugai aditonago na moyaidi nefanidi yagimidi yegamona aku Yesu gitolidara nena. Givona. Ngavayamu. Keke afaiwe ya unalufata. Ngavana faina kaliva taide yadi awaveko ya fainia keke udafata. Aku Yesu keke tamo laufata gidavona aye. Aguwe matamua. Ada kaduwe banavea wo anatobegugai aditonago na itolderane vagilena. Givona. Ngavayamu. Vona vile mwena oye ni Mesaya.
banai kadavadavana natuna. Ada Yesu givona. Ia tau kuga mia. Ara aimo wanita na banai kaliva natuna ani yaubada totoi givagai na ayata gine na vetoa gina mia. Ara gabama ana buibui tabodi ya gine lelai. Yesu taide anafawe ya givona ada veavo anatabe ugaya ditonogonanai. Ginua koyo lakaina ke tauna ananu ya gikelilina aku givona. Ngavana faina toitavede makadue aimo kanalelele. Bade moa yanavona waramana wanogalina. Ngavaya mu wanavimeya. Ada moyaidi yaove koyo yena ke ivimeya. Yanavona waramana faina analauboda ginalika. Ada tufori vebutu Yesu kiwalina aku magigina kiwafina ada itafile bilana aku ivonabonaga. Unafalufisai. Ada manu watabu anafilismaniavo ivaina ke ilavulavuna. Aku pita gimia dibuni bagani wagaine aku veavo anatoe ugaya ditonagona yanatoe vavine sena gielai. Ada gita na pita aigve vala ani gita dondonena ke givona. Oya nikadue Yesu kona nasale dinodi. Aku givewa, givona. Ya keke gadalamane ada keke nuwaku gidamali gavani vone. Ada ginauta bai wana wagaine ada kamu gikwage. Ada wavinene waredeku gitana ke givona vagila tomidi di wagaidia. Givonaga. Tayua kalivanai ani Yesu yana kaliva seyana. Aku kadua givewa. Ada toba kabisho na tomididi na lilivani ivona pita wagaine. Ivona. Velemoena oyen yenayo seyana, faina oyen kona Galili. Aku pita givona. Kai keke ganavona velemoena. Aga gilubodana yaboda gina vimatabulogiku. Ako ganavona velemoena. Bana kalivanai wavonevena ani keke gadalamane. Ada maruga moa kamu gikwage ana velu ke pita giduna wanana Yesu givona yena wagaine. Givona. Mulia ya kamu gina kwage toba iluwei aku nagona unavewa toba toiye vaita keke udalamaniko. Ara pita yanavewana inuwa na giafolena. Au gitagiluma ibulo.
Malagilabuna malaptia mwaya. Marugamoa badivevo anataveugai lakadiavo ara kaliva lakadiavo ke vemea anatovoalayavo ara kadue mesileli edi kansela. Moyaidi vagauta ke nodi vemea gavani nagai. Ara Yesu nimana iagodi ke inauwa yatuegena Pilato wagaine. Ara Pilato itoldaranena. Givonaga. Ngavayam. Oye ni mesileli edi kini. Ara Yesu gilufata ke givona. Au uwona anafaiwea. Ara veavo anataugai lakaidia vo Yesu ya vikoyena gaituma moyaidi wagaidia. Ara kadue Pilato Yesu gitoldarani vagilena. Ngavayam, kekemaita ya laufata. Uitana. Yadi awaveko ya wagainia ani moyena. Aku kadue Yesu keketamu laufata gidabonaye. Ara Pilato mena gisidobona. Aku nugulina abutuna natava sena wagaidia. Pilato ya nadewa ani kaliva yogo na sena deli wagaine ginaito ya vuna. Banaina ifaine yoi na veulena. Aratayuwa tovani wagaine kaliva sena yogo na gimia na yaga na bala basi. Ani kabemali ni badia nodi deli wagani mia. Faina badia vime ya wagegena ada nodi ilugavia ke kaliva tofodi liveli kadi. Ara tovana yo lakaini vagauta ara iveola Pilato wagaini anafaiwe enagugai malamala seyana. Ara Pilato gitolderanedi. Givona. Ngavayam. Nunuami banae mesileli emikini ganeto yavuna faimia. Faina giala manena vele moena veavo anataveugai lakaidiavo nunuadi lakaina kaliva badi na vemuinedi. Aku ita nuagana moyaidi ani Yesu ivemuinena ke imulimuliyena. Ada agodi giuga banae wagaine. Aratedi unani faine Yesu ikiveyabi na uena ada iatuagena Pilato wagaine. Aku veavo anataveugai lakaidiavo iodi na ivenuanuadi toyogina ke Pilato inavulena vaita Yesu. Gina mia aku balabasi gina itoyavuna. Ada taire anafaiwe ya Pilato ivunina. Ara Pilato kadue yogi tolderani vagiledi. Givona. Gavana ganagai kalivana iwagaine banae wavewagana mesileli yadikini. Aku yo ivedou. Ivonaga. Unakiwe bolagalagana. Ara Pilato givona. Gavana faina. Gavakoyo na gigai. Aku baribonadi kadue gilakamuwa. Ivedu dou ivona. Unakiwe bolagalagana. Ara Pilato nuanua na yogi na kive muamaledi faina. Bala basi geto yavuna faidia. Ara Pilato givimea ke tolugavia Yesu lubibualina. Ara nimadia gisena ke inakiwe bolagalagana. Ara Pilato yan tolugavia ya vo Yesu kive bina ada inawena vimea anamanua lakaina na bagea. Ara tolugavia diyo ya vo idoe vagawidi. Ara nuya ya beyabeli na luvea lili na wagaine Yesu veosena. Kebulava akakalul na imetana ani kedu kai wabuna na faiwea ara kuluwani sena. Ara ibebubu ke aobelege ya iluda kedakeyena. Ivona. Siule, oyen mesileli yadikini. Ara aiwala ivai kuluwani laulavuna. Ara ikiwali tawatagona aku aobelege ya tugari vetodoniedi ke yeduodu wagaine. Yaobelege na giyavaina. Nuya ya beyabeli na ivealilina aku tauna ananu ya veosena ada yegemoni inawena ke inakiwe bolagalagana. Ara ito ya Yesu inonawena aku kaliva sena kona sailini inudebaina anayaga na Simoni. Yana fafali ya gitauya ke Yerusalema wagaine giyelelai. Banae alekisenida ke lufu sotamadi. Ara tolugavi ya iluyaya lina ke Yesu anakilose ginavalana. Ara Yesu inawena fafalina ivewagana Goligota wagaine. Taine Goligota anakibila ani kulu wasewakelu anafafali. Ara waini ke mulamula nodi ivila ivelena aku keke gidayui. Ara kiwe bolagalagana. Aku ananu ya ivai butugedi taduya vogaga wagaidia. Tene kabala na selakalakata anavinuwarada na wagaine. Wara malaptuya kawana 9 kiloki wagaine Yesu kiwe bolagalagana.
Aku anaobe koyo ibetokilumina anakelose wagaine ani givona. Meishileli ya dikini. Arakaduwe tobanini wula adiselu Yesu nodi kebolagalagadi adikelose wagaine. Seena eyatagine, kadu seena aimuline. Arakaliwa wai wagaini namnau ani Yesu ivona waramanena. Ivona. Wona ewana manu watabu udayawelina aku yadayada toye wagaine kadu udayogo wagilena. Nikayo. Tauni unakiwa baleni ada uneto yawo nikelose wagaine unaobu. Arakadu anafaiwe ya beyawo anatoe ugaila kaidi yawo keveime antowola yawo ani Yesu yawo beligena. Ivona. Malikaliwa gikiba baledi. Aku keke anafata tauna ginakiba babale. Ebona banai Mesaya kadu Isileli anakin. Malinay mo wa keloso wa inagidaobu. Ada kanaita kanabetu magana. Ada diselu nodi kibe bolagalagadi ani badikaduwe yaobe koyo yena. Ada bademu akawana gielai anafaiwa ya gibugibudeya ani yuyuwa na babi matatabuna giyuwa ni bodena. Ada gimia anala bakawana au giena vilana telikiloki wagaine. Ada tawani wagaine Yesu gibedo ubona na lakaina. Givona. Eloi, Eloi, lama sabakitani. Wona taide anakibila. O yakuyaubara. Yakuyaubara. Gawana faina unuyabu yabuku. Ada kaliwa tufodi waredekude imidimididi ani bona ni nogalina ke ivona. Wana nogalina. Wada ilaitia gdodo wena. Bana yaubada yanafalofita. Ada wagaidia dea kaliba sena gimaduginau mbalo giutuvina waini gikoyo wagaine. Ada aiwala botane giveto nana ke gitunela kavena Yesu awane gisena vaitagina yuna. Ada givona. Kanabudaku kanaitana. Kailaitia ginela ginakakili ginasobiena o kaikeke. Ada Yesu givedo umoyalina ke yawaina giyavaina. Ara manu watabu anatutulagulo tatabutabu moena ani anawana anaibaseboda kale kogiyagigilugena. Tabone adagiyobudibune. Akutolugavi aditonago na gimidimididi Yesu ngo magigine. Ani gita na yanaalika naita na faiweya adagivona. Vona vele moena. Taide banae yau bada natuna. Akukadu vevi ne tufodi badi Yesu yantonoga yabu. Ani imididi maita tabai kelose wagaine aku imata obuwabu. Badi wagaidi adea meli vine magidala. Ara meli Yosefataina yeme sanodi inadi. Ke Salome. Bia wadina towaina Galili wagaine Yesu imuliyena ke towa moyaina ilemelemena. Ara kadubebi ne tufodi Yesu nodi yela Yerusalema ani itaita. Yereda nai ani toba kidewadeo. Faina malabu tu sabate. Ara baremu wa malag vilavi ani Yosefa kwa na alimatia giyegemuna. Banai meishileli yedikansela anayo seyana. Ada kaliwa moyaidi matadi ya banai ani wana vimuimoina ada wana vetumagana. Aku kaduwe. Gibora gabata wa yaubara na ibavimea ginalakayege muna. Banai kalivana iwaya naseva tuginau pailato wagaine Yesu wawu na faina. Gibeulena ke ginakiwafina. Ada pailato gitatawe na faina ginogalina waita Yesu baremu wagialika. Ada tolugavi aditonago na gidogo gielai ada gitoldadanina. Vile moena Yesu baremu wagialika. Ada tawani pailato yanalama na givaina tolugavi aditonago na wagaine. Yesu wawu na giyawegena Yosefa wagaine. Ada Yosefa gina toalika analifiko kwa moena gikimone gina wena. Ada Yesu wawu na ikakilina kelose wagaine ke nuyane wagaine gifaina. Ada wawu na gina wena ke gilukuwena didikula wagaine. Didikulana ani luwa lakaine italafolena yawo la maufuna anakabala wagaine. Ada kabala lakaine gibekaliwana ke didikula awana gisebodana. Ada meli vine magidala ke meli Yosefa inana ita na gadedeku Yesu wawu na gisena. Ada sabate baremu wagia vaina.
meli vine Magdala ke meli yeme sa inana ada Salome. Ani badiavo buna mai wakana ikimonena ke inanau Yesu vovo na inabuna mina. Ada sani de ikawane kerufolega. Vevinedina dito to inau Yesu anadidi kula wagaini. Ada inamnau aku taudia o ivunavona. Ide kanau nao. Aku gaito kabala lakaina ginave kaliwawa didi kula awane faidea. Faina kabalanai ani lakaina. Aku inuyege mona didi kula lua wagaini ada ita nao. Ani ita na sena gaito baremu wa kabala lakaina give kaliwa wana didi kula awane ada gisena afaine. Ada iluku didi kula negenine aku ita na ayatagiri ya waina ani tubula katasea na ananu ya lubea lilina ke kwaya na givete vetoga. Ada vevinedi na yasikolu kolu aku kalivana givonedi. Givona. Keke wana ase kolu. Yesu kona nasa ledi walelelena. Banai ikiwe bulagalagana. Aku yaubara bademo wagisiweya wawagilena alikeya. Banai keke idedeku. Wanaitana fafalina iwagaine isena. Aku wananawi yanatonogalayavo adapita nodi wanawonedi. Yesu wai ginagonagona Galili wagaini. Wadedeku deya wanaitana boi gimatawemi anafaiweya.
Ako Elisabeta bare mo ya nawai ko sigi no wagana. Ara yau bara analose anayagana Gabaliele gimili ginao. Nasele di mele lakay na wagaini. Kainei Galile na fafali. Ara ginao wawi na kedu na sea na matabola na anayagana meli wagaini. Ako kaliva anayagana Yosefa aniksetagona ginanagina. Ara banae kini Davida yanataburelide li wagaini. Analose ginao wagaini ara givona. Siule meli. Oya ni yaubara nodi ara banae vele moena gia wanu kabuyeni lakay moena. Ako meli gia solu lolo lakay moena yana wanani wagaini ara givenu wawagana vona vesiule taidei kavana analamana. Ako anelose givonena. Givona meli. Keke una matauta. Fana oya ni awaviwaka unuwagana yaubara wagaini. Ara aima unavefuga ke kwama na kaliwa unavene tunena. Ara unavewagana Yesu. Banai aimo anayagana lakaina ara kaliva inavewagana yaubara togatene mwane natuna. Ara kawe yaubara ginakiwe keke wabuna ke ginavekini anafewe yana tuburilideli Davida ara yana ebevemea ginavelena. Ke ginavetavemea vagata Yakobu yana tuburilideli ya wawagaidia. Ara yana ebevemea keke ginavai. Akumeli gitulidaranena anelosi. Ida taide igavayamu. Fana iya matabolaku. Anelosi gilufata givona. Alu watabu na ginawe magani. Ara togatene mwane yana teoginea ginaiwa utagoni. Ara kwama na tabutabu na unavena tunena ani inawe wagana yaubara natuna. Akunitana. Karu ina siena yagabu wagaini bana Elisabeta. Ani yanevesilaka wagaini akugivefuga ara kwama na ginu wagana kamoni. Ewona ivona banai kakalina. Ani maremo yanawai ko sigi ginu wagana. Fana yaubara wagaina gaitoma matatabu na memea ganina. Ara mele givonaga. Ia kauwea yanatokugai. Ara gavana anafawea uvona yena anigidayage mona wagaikuya. Ara mulia anelose yagisagena ako ginao. Yarara siana wagaine Yesu kaliva givewe waledi manu wa siana wagaine akufalisiyawo ara Moses yandewe mea antawalaya wadeku kadu ibetoga.
Biavodina ielai melela moyaina wagaidia Galili ke Yudia arifafali wagaidia arakaru Yerusalema. Ara yaubara na tuyogina gimiemia Yesu wagaine ke toveuga gina kiveboinidi. Ara kaliva tufori ielai ani kaliva iwai yaliena vaya wagaine. Banaye vovo na memeluyana. Yani balalawa vaita inalukuena manua negenine ke Yesu matani inasena aku wai ke kidanuwaga. Fana yo lakaina. Era iwai lakavena manua getane. Ara manua getana anasebo ara kabiso na ikakidi ara awagane. Kaliva isabuyena anava ya wagaine yone fanidi ya Yesu magigine moane. Ara Yesu kalivari na iri tumana gitana ke givona kalimana iwagaine. Givona, natuku, yakoyo na bari moa gavenuwa igedi. Akufalisia wa kibemea anatawalaevo taurieva nuwa inagedi ya ivona. Ida gava kaliva ayo givona waramana yaubara wagaine. Keke siya na gaito anafata koyo na ginevenuwa igedi aku yaubara anakebe moa. Aku Yesu yadinuanu wagiala manena era gitulidara nedi. Givona, gavaya muyo taide anafawe ya sasemia wanuanu. Gavavo na memega ni moe na ganavona. Ya koyo na mbaremo wa gavenu wagiedi o kai ganavona. Unamididi ke unanuradana. Aku nunua kuwa na alamanena ani banae kaliva natuna. Waya na vemea era anafawe ya kaliva yadi koyo na ginavenu wagiedi babi taide wagaini. Arau kalivana ivovo na memeluyan ani Yesu givonena. Iya gavoneni. Unamididi, avaya unawaina ara unanao ya manuwea. Ara marugamo wa moyaidi matadi ya gimididi ara anavaya giwaina ara ginau manuwea aku yaubara giawara varavana. Ara kaliva moyaidi meyadi gisidoborobona ara yaubara idavana. Ivona. Vona vile moena. Malina igaito mataide ebanuwavuga na vile moena kaitadi. Tova seana Mose seana vimea anatono wao ya seana nuanua na Yesu ginagalvoluvana era gimididi gitolidara nena. Givona. Tove wala. Gavana gana gugai ayo ya wevagata gana nuaga. Yesu gilufata givona. Mose seana vimea wagaine gavayamu iveto kilumi. Gavayamu analama na vimea wagaine givona miyavagata faina.
Banaye givona. Kawe ya banaye ya yaubara unanua kabuyena asiase matatabu na wagaine ke alwalua matabu na wagaine. Kaduwe ya toyogi na matabu na wagaine ke nuwa matabu na wagaine. Arakaliva unanua kabubuyeri o tauni unua kabuyeni anafaiwea. Yesu givona. Ulufata tuntunugina. Tairei anafaiwea unagukai arayawai vagata unanua gana. Akuvemea anatonuao ya nuanua na tauna gina sege mwanina vaitabanae toyega yegana. Aragitolidara nena Yesu. Givona. Aravakaliva garanua kabuye. Yesu gilufata givona. Kwana isileli seana Yerusalema wagaine giyo buginu nao yeliko. Arawai wagaine tokia fuginu wagadi arakiveya bina. Ananu ya ive ya budi. Ara ilumalimali wavuna ara kabiso na idolivelikana aku ito ya inau. Ara tayu otowane gilunu wagana aniveyavo anatawega isea na giyo buginu nao waine wagaine. Ani augita na kaliva ara inukeketa wai fafali na wagaine ginau. Ara kaduwe anafaiwea livai unumina anakaliva sea na anigia lai fafali nane wagaine. Anigita na kalivanai ara gikeketa wai fafali ni ginau. Akumulia kona sameli ya sea na ginunau waine wagaine. Ara giyagemua na kalivana gidauda wagaine anigita na ara ginua kalikalien. Ginau kaliva wagaine ara bunama ke waine giwadi anakima wagaidia ara gifaidi. Mulia kaliva giwaina ara gidodo na tauna ya nadoni ki wagaine ke ginawena manua wakawaka wagaine gitavea bina. Mala gilavuna ya dada anavelu wagaine. Siliva iluwe givaidi ara manua wakawaka anatoitavea bina givelena. Ara givonena. Kaliva taide unaitavea bina ara tovana igana yawa vagile kuidede kudea. Aga gavaye imani uwefesha wana wagaine ay mukaduwe anafaiwe agana fataveye wana. Ara Yesu vemea anatonuao ya gitolidara nena. Givona. Aditoto wagaidia. Ngavakaliwa banae kalivana gigilagi tokia funimadi anigivetubiyane vele moyena. Vemea anatonuao ya gilufata. Givona banae kalivana ginuwa kalikalien ara gilemena. Yesu givonena. Una nao ara unadewa anafaiwea.
Kaduwe Yesu givona matalivulivuna. Givona. Kaliva sena na tunawa adiselu. Ara komane ya tamana wagena givona. Kamaku. Ya ebebe lokoloko na kuvutuvutuga uraveleku. Ara lokoloko givutugena na tunawa wagaidia. Imiamia ya daira keke moyaina aku komane ya na lokoloko matatabu na givaidi ara gitu ya gina malifafali atu wadea. Wadedeku umiyaga kai wagaini ya na kai bu matatabu na givetale ya vulena. Tovane gaito matatabu na gisege ya buna. Ara wadedeku falnani wagaini loka lakai na giyagemona. Ara au givebu tumafa gilavuna aku keke ya namani o kai anaga. Ara ginao melalanai anakaliva lakai na siena wagaini givetuku gai. Ara gimili ginao ya naba bisiena wagaini ya naba waginiteve ya bidi. Aku mafa gilavuna era nuanuana lakai na mbawe arifinifini kanikani wagaini ani maita kamo na gida sena. Faina keke siena gaito maita agida vele. Ara gimiamia aku tovane ya nanuanu wagimalina. Au ginu wa ye wagivona. Kamaku ya natugukaya wa moyaidi ani adiga ikanikani vetu fodi. Aku iya idedeku ani mafalavuge ya ganalika kavovo. Ganamidi di ganaya waku kamaku wagaini ara ganavona wagaini. Kamaku. Iya koyona ya ubara matane ara o matani. Iya keke iwakaku ara keke akulaubora unave waga kunatu. Au unadeweku vaita iya ya tugugai. Taidi anafawe ginuanua ara gimidi gitu ya ginau tamana wagaini. Aimu atuwade ya gielelai. Aku tamana gitana ara ginua kalikaliena. Gimaru ginau ara natu na giatulau give ya ukina. Era kwama na tamana wena givona. Kamaku. Yau bara matane ara o matani yaga koyona. Ara keke akulaubora unave waga kunatu. Aku tamana ena tukaya wagaidi ya givona. Wana madu. Nuya luvea lili na wanalia wanave usena. Ni makasi wanasiena ni mani ara kaya faifa wanasiena agini. Ara bulumaka unaturi tubia faifa na wanalia wanamununa. Ara kanakani butu ke kanawe mamala. Faina natuku taire vaita gidalika anibare mo wagia wavagila. Kaduwe vaita garasegena akubare mo waganu wagana. Ara iwe butu iwe mamwalena. Aku tayuwa tovani wagaine natu na tomoinagona banai gimimia bakule ani giye wagielele melale. Manu walilivane giyegemona ani mora wa buturi ke tawola ginogalina. Ara togugai siena gidowe gitolidaranena. Givona. Waragavana tayuwe giyegemona. Bana gilufata. Givona. O taini giyelai. Ara tama givona ara bulumaka unaturi tubutubugi na imununa. Faina natu na veluboiboy na ginuwagana. Aku tomoina gona inuwa koyo ara gidubuso yoga kike nuanua na ginaluku manuwe. Taini faina tama na giyege mo ginau wagaini ara givona bikibike na vaita ginaluku aku tama na woe na givona laufata. Givona. Unaitana. Malamaladi na moyai na iyaga vetugugai wagaini ara kike tamo ya vemea gara dubuso yogi. Aku eke seana keva uraveleku. Kaigoti na tudi. Ara tubia kuewa nodi ara kanive mamwala. Aku natu taire ani ya kai o bugivenu wagegen ara gilia buna waidobona anavevine ya vanodi. Ara giela Emmanuel ani bana faini bulumaka unaturi tubia fayafa na umununa. Ara tama na givonena. Natuku. Oe ni towa moyana iya nodi. Ara matatabu na gavana wagaikuya ani ya gaitoma. Aku analaubora taini faini kana kanive mamwala. Faina banae vaita gidalika ani giyawa gila. Kaduwe vaita karasege akubari mo kanuwagana.
Yesu gina giluku yeliko ara nafanini gina unau. Ara kaliva siya na waredeku gimiamia anayanga na Sakiusa. Bana etake siya na toyaudi ara aritonama na lakaina aku kake wapuna. Nuanua na gidita na gaito bana Yesu. Aku keke anafata faina yo lakaina ara bana kaliva maufuna. Ara waigi madunago ginau ara gilaka ai anayanga na sika moa wagaine Yesu ginitana. Faina wainai wagaine gielelai. Ara towane Yesu ginuya gemo falinane wagaine ara gita laka aku givonena. Givona. Sakiusa. Unamaduwa bwelai. Iyan unuwako malina ya manuwa ya ganamia mia. Ara maduga moa giyo bwelai ara waya na memamo la node givagaule inao ya na manuwe. Ara gaito mataire ikaliva moyaidi itana ara ivebu tigavo luvolu. Ivona. Sakiusa banai tokoyona aku Yesu ginauna ya na manuwe ya ginawa kawaka. Aku Sakiusa gimidiri ara kauwe ya wagaine givona. Kauwea. Unaitana. Malina ya kulokoloka taire gana ludakana nefanine ara bousi ya nafanifani gana veledi. Ara kaduwe kaitamo kaliva ya namani fuaya wagaine ara gaveka wawona vetuta motanodi. Aga gaveye anatubu gaveka wawona ni gana fatave wana towa laufuli anafaiwe. Ara Yesu givonena. Givona. Towa malina ikibabala giela imanu wa taire anatomiaya wa wagaidia. Faina kaliva taire banai kaduwe ebelamo ya natubudeli deli. Faina bana kaliva nato na gielai ke badiga vega yaubare ya nawai ibavuyen anigina leledi aragina kibaba baledi. Yesu ifufu taide gilu ya buna aragitu ya waigi na gona aku yana tonogalawe emulien ara nodi ilakalaka Yerusalema fain. Ara melala bedi pegi ke beda ni wagaidi ya inuyage mona tene oya olive di buni ara yana tonogalawe wa adiso ligimiliri ke wai inana gona. Givonedi, imi wai wanana gona melala wadebaimi ya wagaini ara wana lukuluku ani wananu wagana doni kinatudi isifona. Tene kiwakevani evaguna banai kike tamo gaito gidayagi. Wanayawuna ara wanaliena. Ara kaitamo gaito ginatolidara nemi, ginavona, ngavana faina wayavu yavu, au wanavonena. Kauweya ginaveguga yena tufona ya nafaisha wawagaine, ara tova kabiso na ginimiliva gile ginelai. Ara ariselu gimiliri aniwai inago inau, ara givoneri anafaiweya inuwagana. Ara doni kinatudi iyavuyavuna ni tunovuna itolidara nedi. Ngavana faina doni kwa yavuyavu. Ara bari ariselu lufata. Ivona, kauweya ginaveguga yena tufona ya nafaisha wawagaine,
Ara towa kabiso na ginimiliva gile ginilai. Ara doni ki elia na Yesu wagaini ara adinu ya barobadodi iya velidi domone ara ileme banagi yagi. Ara gitu ya ginunau aku kaliva adinu ya barobadodi iya velidi wai wagaini. Ara gilai fafalinane lilivane gadede kuwai giyo buginau oya olive wagaini. Ara tonogalaya wayo lakaina ani inunuwe di gugai ebemea sidobore wa moya na gigadi faina. Ara ivebu tubona di lakaina wagaini. Waya diwe mamola yaubara idavaravana. Ara ivona. Kini gielele kauwe anayagane ani wa ana awanu wakabubu. Gabama ke babi wagaina mia ni walova kanu wagana. Ara kauwe ya bana itoka tenemwane kana kayena ke kanadavana. Aku falisia watufa na yona fodi ani Yesu wagaina ivona. Tuwe wala. Ya tonogalaya wa unawatari ara unawaneri gina kuludi. Bana igilufata, givona, ngana vonemi, kai bari gina kuludi aga kabala inakuva mogatala. Aku Yerusalema lilivane gielai ani melela mwena gitana wagaine gitagia. Givona, me Yerusalema, nuonu waku lakaina taide yaraerane wagaine warala manena gavana ya mimia ni walova girakivege moni. Aku malina isewasewa vuya na matami wagaine arakeke amifata wanaita. Ara tova gielele wagaine mia vita na inayega mwana wagaimia. Ara amigavia inele inakalifi fimi, ke inamia fifimi ara fafali matabu na inamia boraborana, keke siya na awaga ginatufu. Ara taumiyawa ke na tumiyawa nodi ya mimelela anakali na fone mwane, aku inamunuta watagome ara inuluya wayawalimi. Keke siya na tamo kabala inakisege ginatufu tao na tubuya na getane ginamia. Fana yaubara ya nato vagiela ya wagaimi ani keke warite inana.
Ara tova se na bari Yesu nodi kanikani akuvemea giveledi, givonaga. Keke Yerusalema wana marumuru sege akuwana borana alo wa tabuna, banae tamada givona da bayena. Baremo wagaifiena ke wanogalina. Faina ioni gufa wagaine kibewe vita iso, akuyarada tufodi kana segedi, imiyavo alo wa tabuna wagaine wanbabita iso. Taide anafewa Yesu givonedi. Kaduwe sena tova apostoloya wa Yesu nodi imiyavagauta ara itolidara nena. Ivona, kauwea, gavayamu, tova taide unevekini isileli wagaine ara moyaida me isileli kana mididi ke taudea wayara ebevemea wagaine kana miyamia. Yesu givonedi. Givona, kamaku anakabemoa tova ara tutu ya givemeyena, aku imi keke amifewe ya tovadi na wanalamani. Aku gaito masiana amifewe ya wanalamanena, imi aimo alu wa tabu na ginatoya givelemi tovane tauna ginave magami. Ara wanave to atatalaina faiku ya Yerusalema wagaine, kaduwe Yudia ke Samelia arifafali matatabu na wagaidia ke kaduwe babi matatabu na wagaine. Ara Yesu vona taide guliyabuna mulini, matadia yaubara sila kaina gabame. Ara gila kalaka akutonogalayo itavera daga ara itavena nauna ke buibui gibabalina. Ara keke arifewe ya inaita. Yesu gila kalaka akubadi aymo itavera daga vagata matuguya akukaliva adiselu adinu ya koya hofolidi animaruga moli levadi ya imididi. Ara ivonedi, imime Galili. Gavana faina idede ko midimididi akuwati itavera daga wagabame. Banai taide Yesu yaubara gabame ya sila kaina ke ginu yobu ya bomi ani aimotowa muline ginobu la vagila. Banai gabame ya waitana gilaka na faiwea, karuwa gabame ya ginobu lai. Akutowa tayuwe wagaine Saulo aimo Yesu yanatunogalaya vagiyawa awawe matausidi vaitagina luvelikadi. Au ginau veavo anatovegugai aditonago na wagaine giveola ke leta gina veto kilomiri aramanua ebevoala moyai de mele la lakaina Damasiko wagaine gina na wedi.
Ara badi manua ebe wala ari tonagonaya waletana inaitana ara Saulo anavemea inalamanena. Ara badi gavega kauveya yanawai anatomulia. Kai kaliva o kai vavine. Bia wodi na nginakiveya bidi ke Yerusalema wai ni ginaliedi. Ara gito ya ginunau Damasiko wagaine akubari mo waginunu yagemo na melela lilivani. Ani maruga mo wagabame ade ya mali na lakai na ginununa ara Saulo gimali vuyona. Ara gibeu babia akubona sea na ginogali na givonena. Givona. Saulo, gavana faina ukivelo loniku. Ara Saulo givona. Kauvea, oga ito. Ara karuwe bona na ginogali vagilena. Givona. Ia Yesu, ia ukivelo loniku. Aku unamidi di unana melela lakai na wagane unaluku. Ara wadede kusiena gaito gina matawe ni gavana unagai. Aku badi kalivari na Saulo ikuayabuna animeadi gibovu, au imididi vagata. Faina bona gaga inogalina aku keketamo gaito idaita. Ara malinane giyavaina, Saulo gimididi ara mata na giyaleleleena aku keketamo gavana na fewe gidaita. Bare moa mata na gikoyo moa. Ara nimane iya be isiwene menao inawe na Damasiko wagaini. Ara yarada toya wagaidia give matakoyo. Ara keketamo gavana gidakani o gidayui. Aku Damasiko wagaini tonoga la siena gimiamia. Anaega na Ananiasi. Ara vewala siena giyagemo na bana wagaini. Ara anavewalani wagaini kauwea gidowena. Givona. Ananiasi. Ara givona. Kauwea iayeku. Ara kauwea givonena. Givona. Unamididi ke wai anaega na wai tuntunungina wagaini unanao Yuda sayana manuwea. Ara unatolidadana Saulo banae kwa na tasasi faini. Banae tova maline giveveola. Ara anavewala wagaini gita na kaliva sea na anaega na Ananiasi. O unelai ara nima unasedi bana wagaini ke ginaita vagila. Aku Ananiasi givona. Kauvea. Kaliva moyari ivone kutairi kalivani faini. Ani ya kaliva tabutabudia wa Yerusalema wagaini kivulolonidi la kaina. Ara banai idede ku Damasiko waine giyalai faina veyavo anatavegugai la kadia wa anavemea ivelena. Ke imega vega ayaga na wagaina auduodu aningine kiveyabe makegina na wema. Aku kauvea givonena. Givona. Unanau. Faina taidai kalivanai ani iyagavenu wararanena ke akuyega na gina kilakai na mbadia wagavega keke mesileli. Ara yadikini wagaidia. Kaduwe mesileli wagaidia. Aimo iyagana vawalena. Ulololo lakai na gina nuwagana akuyega na faina. Ara kauwe ya taidai anafaiwe ya givona. Ara ananaya sigito ya ginau ara giluku manuwane wagaine Saulo gimiamia. Ara nima nagisedi Saulo wagaine aku givona. Tubiaku Saulo, kauwe ya Yesu wai wagaine giyagamona wagaini ya tovane uwelela idedeku, ani gimiliku ke unitavagila ara alualu watabu na ginave magani. Ara marugamo wagaitoma vaita iga na kwanabi na anafaiwea ani Saulo matane ibeu, ara gitare wadewa. Au gimidiri ara gibabitaiso. Ara agikani mulini, kaduwe ya natoyogi na ginuwaga vagilena. Ara Saulo Damasiko waine gimiamia ya raeda tufo na Yesu ya natonogalaya wanodi.
Ara tova siena anaunao ebeveveula na fafalia akutukuka yogo na vavine waya ginuwagama. Banai vavinene alualu obonebonene na give magana. Ara alualuwane alama na give levelena ke gavana aimo ginegemona anigiawa omogatalena. Ara moyaidi vavinene anatowemea mani veleveledi. Fanagiawa mogataledi aimo gavana ginegemona badi wagaidia. Banaya na omogatala wagaine anatowemea mani lakaina inuwanu wagana. Anivavinene Paulo kaduwe imenodi give mulita goyema ako give dovedou. Givona vona. Taidei kalivadi na yaubara toga tenemwane na tuga yabo. Kibabala ana wifi na emi wagaime yawata talenin. Taidei anafewe ya give dovedou yarada moya na wagaidia era Paulo dibu na gisoyoga. Ara gimie vilana alualo bonebonene na givonena. Givona. Yesu Keliso anayegane gavemeye ni vavine taini wagaini uneyegemona. Ara maruga moa giyegemona. Aku vavinene anatavemeye ayavo itanu wagana vete yadimani anayebanua gabanaye wagaina bare moa giyavaina. Ki yedenua vetumagana yarikekebu faina kadugia vaina. Ara Paulo ke sailesi kiveyabidi ara isititaidi inawedi ebavevonaya vuga ke melela anatavemeye ayavo matadia inasidi. Ara Paulo ke sailesi iya lieli tevevonaya vuga wagaidia aku ivona. Taidei kalivari na bari yawa mesi leli. Ara bari faidi ya veko ageyagamona yara melalea. Faina gidu wa tulina ivevewale yedi. Ara dewadi na ide loma kaliva ara vemea ya watadi. Ide loma kaliva faina. Keke ara faiwea yarivewala kana matawale wale o kai kana gugaye. Badi tuguga yogo na anatwemea, taidi anafewe ivona. Ani yo ivebutu Paulo ke sailesi imunumunudi. Ara melela anatwemea yao ivemeye di tulugavia ara Paulo ke sailesi adinu ya inavea lilidi, ako feto wagaini na lavulavudi. Ara ilumalimali wavudi giyavaina, deli wagaini isedi, ara deli anatetewebine ivemeyana kegine itawebidi wedewedi. Ara toitawebina taidi vemeyane ginogalena ke tutulagalo tatotomu ya mwaya gisedi, ako agedi ai folefoledi wagaidi ya givelukudi ara kiveto yogina. Ako bogina fa Paulo ke sailasi iveveola ke ikwili yaubara wagaini ako badia wakaliva yogodia wa moyaidi ivanovanene gedi. Ara maruga mo wa mabe bila kaina gimaru ke deli anaavutu wa giliuna. Ara manuwana anawa na matatabu na imadu ayavuga ke kaduwa yogodia wa matataburi ariseni iya yavuga. Ara deli anatutavea bina gieno tofitafe wana, ara tovane gita riwana ya uyavudi. Ginowanua vaita kaliva moya idibare moa idagotaya bufaina. Yana beni siwa kawakana ke tau na ginoluvelikana. Ani Paulo givedo ubona na lakaina wagaini. Givona. Keke tau ninoluvelikani. Ime moya ima idawe amia. Ara toitawe bina givedo umali na faina. Tovane maya le givaina ara waya na matauta ke wavetatave na gimori giluku Paulo ke sailasi agedi ya tuga na givetoronina. Ayo toitawe bina givagauleti gigamonedi ke gitolidara nedi. Givona. Kaliva. Gavana ganagai ayo yaubara yanakibabala gananuwaga. Ara ivonina. Kawe ya Yesu nevetumaganina ara kibabala unonuwagana. Oyeni ke kaduwe ya manua anatomiyaya vonodi. Ara kawe ya nawa na ifufuya na banaye ke yana manua anatomiyaya moyaidi wagaidia. Ara bogina fane wagaini toitewe ya bina wagauleli gina wedi ke adiki magikoladi. Ara marugamu wa bogine wagaine banaye ke yana manua anatomiyaya wa moyaidi babitaizo. Babitaizo mulini. Deli anetoitawe bina gilukuwedi yana manuwe ara adiga kidewedewena ke ikani. Banai ke yana manua anatomiyaya wa moyaidi ive muamola lakaina. Fana yaubara wagaini vitumagana. Akumala gilavuna melo matowe meyaya wa yarifilisima imilidi ke toitawe bina inavonena. Bari kaliva adiseludina ani unito yavudi ke inanawu. Ara toitawe binana yarivemeye ginogalina ara ginau Paulo givonena.
Tove me yaya wo matawa imilina ara oyeni ke saile siga na ito yave mi wana nau. Era wana yegamona ara ni walove ya wana nau. Aku Paulo Felisimani wagaidia givona, badi loma tove me ya nonoga na meloma ya rave me ya kikida mulie. Vaita nago na kaliva ida maduvevona ya vugidi mulia yo idave mataulogidi. Aku ime loma kaliva nonoga na kikida maduvevona ya vugima, aku ive mea ke tolugavia kaliva mataria ilavulavuma ke dele wagaine isema. Aku gavayamu, tova teire nunuari inalumilima ananukahu, keke moa, kiluborana loma tove meyaya watoriavo inela inayavuma. Ara Felisimani iya wadi loma tove meyadi na wagaidia iya watalatalai na gavana Paulo ke Silas ivona. Ara tovani inogalina vaita badi loma kaliva, imatauta lakaina. Taide faina tove meyaya wa inavana vesoli wagaidia ke adiselo inavagauledi inegamona deli wagaine, ara iveuledi ke yarimele la inasegena. Ara adiselo deli wagaine de yegemu inao lidia yarimanuwea. Warede kudea tevetumunga na nodi ivagauta ara kivese vatudi. Mulia isegedi aku inao.
E aku fesito give mea ke ime ananao Itali anafafali. Itali anamilala lakai na loma wagai ne tulugavia wagai dia yose na gimiamia iwe wagana sisa yanayo. Ara yonai anatonago na anaega na Yuliasi. Taidei kalivanai ani Paulo ke yogoyogodia gotufodi ni mane isedi ke banagina itavia bidi. Ara melala ara lamatia anawa kalakai na sena wagaine ayage. Wakana itova kabiso na ginatau ya ginanulu kulukunau melala tufodi esi ya Anatalia wagaini. Kadue kalivasia na anaega na Alistako imenodi ayage anao. Banae kwa na Tesalonaika. Tainei Macedonia anafafali wagaini. Yaraera anavelu wagaine Saidoni aluku. Ara Yuliasi ani Paulo ginua kalikaliena faina. Giyawe gena ke ginao bugina nao tubiana wagina madubodadi. Ara gavana wagaine give maufu anibadi inavelena. Kadue Saidoni dea ayagevagila ke naya itaina. Ara atauya akumala aveunana faina. Saifilasi imula domone ni waniwalovine amaduga. Towane baremo wasilisia ke pamifilia ariawage aramana ko ailai maila aluku. Taine ilaisia anafafali wagaini. Ara warere kudea tulugavia aritonogonana Yuliasi. Animela la alekesine dia anawakasene ginuwagana ginunau Itali wagaini. E ara wakane wagaine giveda mama. Ara yaraera moyaina manuameavo amarumadu. Yamanauna igivita faina mala aveonana. Ara baremo aveliwedeveda ubonidasi akukeke amafaiwe ya mala matane anana. Faina mala lakaina ware baimea. Ara waka maita iviviyena ara imula anayagana kilita waromone ni walovine amaduga. Ala imela la talia ya anayagana salamone aina walilivuga. Ara talia lilivane amarubalabala wa malameavo. Ara keke ara marumaru toyogina aku aveto famoa ke ala isena fafali anayagana ebayoga wakana. Taine imela la lase ya lilivane. Ara bademo wa yadaira gavayai avenu wagegiri faina mala lakaina wagaini. Ara keke gira luboda anana. Faina tutu ya taidei anatovanai anikabisona ara mala yavalata yanatova gina yegemona. Taidei faina Paulo giluwagayeri toyogina. Givona. Imi moya imi. Iya gaitana kaikana silakata agavita kananuwagana filoluya. Ara waka ke lokoloko inakoyo ara kadue kaitaudea ya waida kana marusegedi. Aku tolugavi aditonago na Paulo yanawo na keki gidaveno gale. Aku bana waka anatoveimea ke toniwa kaya rivagadona gimuliena. Aku kadue. Pofalinani wagaine aluku anikeke iwaka na velemwe na mala anatovea. E ara kaliwa tufono moyaidi iveimea ke metamoena ananau. Arakai ama faiwea aga analuku finikisi wagaini. Wara ebai waga kiliti imula wagaini. Taine ebai wagana iwaka na vele moena. Faina mala anatovea buli keke anafaiwea ginalavuga negenini. Tovane buli mana gilusimila. Arawaka anatofaise waya wa inuanua waita ama faiwea ananau finikisi anayegemona. E ara lomu itaina ke amadu yegemona ara kiliti italie amadu bala. Aimu keke ara amadu tova manamanawena akumala koyo na iwe wagana yavala tatoyogina emulane weni gielai. E mala giela waka kiwea bina ara keke anafaiwe ya tufo na gina madula kalaka faina mala maita wada baimea. Ara au waka ibiviena ke mala gilutunema. Anau imula kabisona anayagana koda domone amadomadu bala walilivuga akudinike ibalabala laviku au iselakaina. Baremo wa iselakaina ke isifona. Ara kadue waka tauna bula wa wagaidi ya iuta watawanina ara buli keke anafaiwe ya gnuliyewe ya weli. E ayobari waka anatofaise wa imatauta vaita waka ginatu la avavali na makamakamina wagaini. Taine ifafali Libya vililivani. Taide faina naya ililina ara anafewe ya buli waka gilutunena.
Ara mala toyogi na vile moena ke waka gilubota vilana. Ara yara ana velu wagaine loko tufo na isege tafutafu yao. Yara ana veto wagaine waka tauna ana loko tofaise wataudia wane maadi ya ivaidi isege tafutafu yao. Ara yara gavaye keke maita kawana o kai ailabama araitadi ayonuama give mofomoa vaita keke kibabala ananuaga. Akubade mo watova manamanawe na kaliva keke maita a idakanikani. Ara Paulo matadi ya gimididi givonedi. Kaliva yavu, bonaku waranugalina. Kaikiliti keke karasege aku karamia. Aga keke taide vitana ikaranuaga ara loko moyai na keke karasegedi. Aku malina iganavonemi, wanase vato. Faina keke sea na gaito wagaimi ya ginalika aku waka gaga ginuluya wayawelina. Taide gala manena, faina bogi wagaine yaubadana ibanaya wagaine gauduodu ara iya yana kaliva seyana, ani yana anelose gimiligi elai ara lilivaku ya gimididi aku givona. Paulo, keke unamata uta. Gilobodani ay mosisa matane unamididi. Kaduwe yaubada tonuwado ga faina. Bariga vega waka wagaine nodi wanaonao ani moyai megine kiba balemi. Keke tamo gaito ginalika. Tubia kuwe avu. Tede faina wanase vatu. Faina yaubada gavetu maganena ke yana enelose givone kumama uwe. Vile moina gine yegemona. Aku aimosea na emula wagaine mala ginalula kaida. Taide anafewe ya Paulo givona. Ara wiki iluwegi ya vaidi, aku aimo edili ya lega wagaine mala gilutu neema. Aku bogina fa waka anatofase waya vo ilutovonina vaitasea natali ya lilivane ayagegemona. Ara gawana anaobu itutuluwaluvana ara inuwaga na 40 mita. Ara maitamwena gialugari inau kaduwe itutuluwaluva bagilena ara inuwaga na 30 mita. Ara imatauta anena ya mawaka ginatula kabala wagaindi ya faina. Lomu laufuli waka muline ibatugeri ara iweweola ya diyaubara wagaidi avaitamala gidamarulavuna. Aku wakane anatofaise wanonuari waka inamarusegena. Ara yarise ba isiene ya wanawaka mudune lomu inabatugedi. Aku vilemoena dinike isebuya neleagia. Aku bana Paulo givo na tonago na waya na tolugaviaya vo nori wagaidia. Givo nedi. Kaitaide ikalivari na keke waka lakai na wagani inamia. Aimo keke amifaiwe ya kibabala wananuwaga. Taide anafaiwe ya givo na faina. Tolugavia waka lakai na anadini ke anabula wa italagoloidi ke dini ke gibegi ya lugena. Ara malalavuga ani Paulo kaliva moyai di gilumurovedi aina kanina. Givonediga, yara 40 nigiyavaina wagaidi ya waya mematauta wanuwanua gavana ginegemona ayo keke tamo warakani. Taide faina gavona vagadonemi ke maita warakani ke wana kibato yogimi, era warakiba balemi. Faina keke tamo gaito siena wagaimi ya ginalika. Ara givona mulini, tauna beleri givaina ke moyaidi matadi ya givona vesiule ya ubara wagaini. Ara kinena ke give butu gikani. Ayo moyaidi iya sevatu ke kaduwe aikani. Ara wakane wagaine amayo anatubuga tu analeri 76. Tovane moyaidi ikani mbare mawa arifaiwea. Ive butu witi waka wagaine ibabatuga uleagea ke waka ginameyaganina faina. Mala gilavuna talia itana. Aku waka anatufaise wataliane ibavuyena aku ukuna sena ita na makamakamina. Ara inuanua vaita arifewe ya waka inalakavena ukunana ya Natali ya wagaini. Ara au lomu aribula vaita lagoloidi imiya leagea. Aku kuliga aribula wa iavudi. Ara waka mudune naya itaina ke waka inamaduge inalukuwe Nataliane wagaini. Aku waka avawalina wagaine gitula ara muru na gifotana. Keke arifata inakaki aku ulena anibuli lakaidi luya wayawelina. Aku tologaviyaya vo inuanua yogoyogodia vo inaluveli kadi ara keke tamo gaito talie ya ginakayo vilakata ki ginaota.
Aku tolugavia aritonago na nuanua na Paulo ginakiba balia na faina. Gia watadi ewa na keke inaluvea likadi. Aku give mea ke barigavega arifewe ya inakayo ani inamaduvelu tuftofu yao ke inakayo ya lili talie. Aku barigavega kayo keke idalamani. Ani aiwa gaine o kaiwaka faiwa na inakevea bina ke inakayo ya lili yedi talie. Arataire anafaiwe ya mwayaima akayo vilakata. Keke tamo gaito vita gidanuwaga aku mwayaima avelu boiboina. Tovana ibade mowa akayo vilakata imula wagaini. Ara anakalivaya wa iwane mataide imulana anayaga na melita. Ara anakalivaya wa ivisuleyema ke inuwa kalikaliema lakaina. Ai ikulina ke avevala. Faina wegilugalugaga ara tulutuluna. Ara Paulo gina aigi kiko kwa giela gilevelevari ani ayana lugunagina faina. Mota koyo moina giluluvea lika giege mona ara Paulo nima na giova kurvea bina. Ara badi memelita ita na mota Paulo nimane giko kwa yoyo ara tauriao iwe fifufu. Ivona vona. Kaliva taidi vile mona tuluvea alika. Giluborana leaga ya gidalika aku au givelu boiboina. Ara taini faina yara yaubarana ikaliva koyodi give matawulo gidi anikeke gidawe ge bana ya waina ginamia. Aku Paulo motane giluka kina ke ayalala tawane gibeu. Ara keke tamo vita gidanuwaga. Aku kalivadi na ivea masena evona vaita vovo na gidatubuga o kai gidamarualika. Ara ibora tova mana manawena aku keke tamo gavana gidega mana Paulo wagaini. Ara irinuanu wa isivedevera madi ke ivona. Kaliva taide bana ya ubarasiyana. Aku kaliva siya negmia mia. Anayaga na pabiliasi. Bana imulane anatwemea lakaina. Ara bana ya naba bitalia lilivane ime alaka. Ara kalivane gisive vaima ya namanue ara yarara toye wagaidi ya gita vya bidewede wema. Aku tama na giveuga anaivia gimia mia. Vovo na gilukala lava karuwa ikamamadu. Ara Paulo giluku toveugane wagaine ara givevola yaubara wagaine. Ara nima na gisiena bana wagaine ke ikiveboinina. Ara bana giboina wagaine. Au toveuga moyaidi imulane wagaine imia mia. Ani ielai ara Paulo yaubara givevolena bari faidia ke iboina. Ara nuwakabubu moyaina ivelema. Ara aimo tovane akidewarewa anayage faina. Aku amaga ke amagu faivaidi ara idodori waka wagaine ya mana faini.